Mèlè calon pamimpin rèya, ghu pas karo èabâs dâri patot bân enjâ'ân, yâ, Par. Idealnya, calon pamimpin rèya kodhu andi' semangat membangun, kodhu andi' ide bân gagasan kaangghuy mamaju daerah. Mon karo polana songodhâ sè maletthèk, la pas jhungjhungnga. Arèya mèlè pamimpin, bânnè mèlè patinju. Sènga' jhâ' dhân-bâdhân. Terros kakè mèlèya sapa? Ta' la pacan engko', Par. Mèlè pamimpin rèya hakka orèng bâng-sèbâng. Iyâ la tao, Din. Mara dhuli jâwâb. Kakè mèlèya sapa? Abâ' mon urusan pèlèyan rèya jhâ' bu-ngabu, Din. Dhuli tantowaghi, ma'lè paddhâng kakè posisina bâdâ è sapa. La ta' parana! Can ko' sangghu kèng bâdâ apa kakè dâ' enna' ka' taberka', Par. Dhâddhi kèng abahas.